kikru khrie cha di no vor n khrietho za chüshülie. Kikru cha di khrietho Rakesh Mohato. Kikru khrie cha di khrietho Rakesh Mohato. Uko lightweight category nu mia 80 sa rülie, derei mia puo vor tso mote mu thero kevi nu Kedushie Nagi bai nunu kiko kecü nu bate. First round nu rüzhü kethake pekri kekra keseu, Davizhakho Suokhrie, puo khrietho chüpie keti keseu, Aneikholie Kuchu. Ani ha rüzhü shüwata ro, Mekovizo Vishinyü mu Azhalhou unie rüzhü ga. Süsiu rükuo seko tsükrü mu Vemhai Tene nu unie rüzhü ga süla kiri le di dojü thalie. Uko rostrum kepetsu tuo nu gari kethako 1 minute past. Gari niepumiako bu nieko gari va puo repark chüshü nuya. Tinieu va keso pie hatsa tekhie camera rei kepfü bate süsie, rostrum nu kebako rei kepfü baketa la mia gari keti shü nuya. 30 seconds left. 10 seconds left. Kevizhakho Suokhrie mu Mhaneikholie Kuchu unie first round nu kru kerieu kene kecü nu kese khrelie mote. First aid ko puo kemehoshü ro mhita. Sie uko main referee chüshükebau Kekhuesü, assistant referee chüshükebako Khrietuolie Havesü mu Seyielukho. Assistant referee za phrükebo nu puo phrükekrote, sü di Heaven. Thie Kevichako Suokhrie mu Mhanikholie Kuocu unie kene tha mu unie kru kenieu kene latuo. Kevizhako Suokhrie mu Mhanikholie unie kekinu Kevizhako Suokhrie vite. Puo third round nu votatuo mu puo khrietho Mhanikholie second round nu rüzhülatuo. Tsie rüzhü nu la lerkelie chiephrie kemerie keseu Megovizo Visienyü, puo khrietho chiephrie keti keseu Azhako Kire. Hanie ha kenewata ro Ningusazo Ngukha mu Miatho Ritso Dolie unie kenetuo. Süsiu thepuo rükuo kehuo mu Kechühü Chüra nie rei kenetuo süla le thalie. Megovizo Visienyü uko 3Eko rüzhükecü nu Naga Wrestling Mania King of the Rings kerietho nu lightweight nu champion chükelieu te. Hasiu, Rükosekhro Tsükrü mu Vemhai Tenenu, nie kenetuo. Rükosekhro Tsükrü mu Vemhai Tenenu. Süsiu Ningusazo Ngukha mu Miathoritso Dolie, nie kenetuo. Up in the arena, the wrestler in white waistband, the first champion of the lightweight championship organized by the three, his opponent in black waistband, Azalu Kiri, the first runner-up at the Inter-College Wrestling Championship. He went down to Kedosie Nagi in the final this year. The first bout in favor of the wrestler in black waistband, Azalu Kiri. The match went in favor of the wrestler in black waistband, Azalu Kiri. Tsie kene lashü tuo di lerkezhü nie liro, Rükosekhro Tsükrü puo pfhephrie lo kekra keseu. Puo khrietho puo pfhephrie keseu liro Vemhai Tenenu. Hanie siu nu Ningusazo Ngukha, puo khrietho Miathoritso Dolie. Süsiu Tepuroko Kehio, puo khrietho Khrüchühü Cürha. The first bout in favor of the wrestler in white waistband. The first bout in favor of the wrestler in white waistband. 1 minute pass. 30 seconds left. The match won in favor of the wrestler in white waistband, Ningosazo Nguka, winning the first bout. Both the wrestlers failed to take down one another in the allotted 2 minutes in the second bout. Teicie 2 lashütuo di rükezhü puo phephrie kekra kesiu liro, Tepuroko Kehio, puo khetuo puo phephrie keti kesiu liro Kuochühou Chürha. Kerieu nu puo phephrie keti keseu Kuochühou Chürha bu vi tate. Hanie sieu nu kelhou setuo Sere, puo khriethou Kevinguzo Nagi, süsieu nu Rokovituo Lese, puo khriethou Ketolhou Mejura. Match won in favor of Kuochühou Chürha, winning both bouts. Now to play the sixth match in the first round, we have Kelhousetuo Sere playing against Kevinguzo Nagi. Asiu nu Rokovituo Lese, puo khriethou Ketolhou Mejura, süsiu Sentilong Imchen. His opponent's name is Krovitso Khoza. To play the eighth match in the first round, Sentilong Imchen against Krovitso Khoza. Up in the arena, the wrestler in white waistband, Kelhousetuo Sere. The wrestler in black waistband, Kevinguzo Nagi. The first bout in favor of the wrestler in white waistband. Tuo Sere. After this, Rükovituo Lese to play against Kechülhou Mejura. Tu he lightweight ani pai lo süla, pay per view zo a tso di nu puo kha, a link puo comment link cho ma le se, di pay per view le keni thie la. Pay per view a tso nu zo kha, a tu zo ika Facebook, income free a zo chü la. Pay per view di pay per view le keni thie la. Ladies and gentlemen, match is being played between Kelhousietuo Sere and Kevinguzo Dali. First match won in favor of Kelhousietuo Sere. As for the second, the first bout in favor of Kelhousietuo Sere. As for the second bout, the decision given by the judges, the bout went in favor of the wrestler in black waistband, Kevinguzo Dali. They shall play for the third and the deciding bout. The match went in favor of the wrestler in black waistband, Kevinguzo Nagi. After this, Sentilong Chen to play against Krovitso Khoza. Please get ready. Up in the arena, the wrestler in white waistband, Rükovituo Lese. The wrestler in black waistband, Kechülhou Mejura. To play the eighth match, Sentilong Imchen against Krovitso Khoza. In the ninth match, we have Lisakhrotuo Thevo against Visazo Zhale. Phimia kehoupuo bu rei mhatsa hau le ba moya, pay per view di OTT kinunu meholiekevi puo sa chü di rüzhü meza ba mu süla, vor rüzhü mehokeba puo bu rei u phone nunu mirhi chülie lho zo pie pesishüya ho. Runners. Tsie first round nu match thenieu nu Rükovituo Lese mu Ketuolhou Mejura unie ketha. Kru kerieu nu Chapiko pepi keshü liro miapuorei krümaluo. Puotei kechako se di rüzhü la vi. As for the protest rule, VAR, video technology will be applied only in case of crucial, inconclusive disputes or in the case of a protest under the following conditions. Protest should be lodged in prescribed format within 5 minutes after the result is declared with a protest fee of rupees 2,000. The footage will be examined by designated officials only and no demand or request by the wrestler or manager to view the footage will be entertained. If video footage turns out in favor of the protester, the protest fee will be refunded and the earlier decision will be reversed in his favor. If video footage turns out against the protester, the protest fee will be forfeited and the earlier decision will stand. This is the rule. For a reminder to the player and his coach. One in favor of Rükovituo. The match won in favor of the wrestler in black waistband, Ketuolhou Mejura. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Samchalong Imchen from the Ao community. A big round of applause for him, please. Samchalong Imchen, the wrestler in white waistband. He hails from Mongchen village, Mokokchung. His opponent, Krovitso Khoza, the wrestler in black waistband. We are always happy to have the participation of wrestlers other than the three communities, Angami, Zeliang and Chakhesang. In the past, we have had the participation of wrestlers from the Lotha community and even Zeliang, even Tangkhul community taking part in the MWA Open Championship. This year, we are glad to have the participation of Sentilong Imchen from the Ao community. After this, Neisako Thevo to play against Neisazo Zhale. In the 10th match of the first round, Ketusilie Chaleo to play against Patevizo Chanoto. First bout in favor of the wrestler in black waistband, Kevizo Koza. 1 minute pass. The match went in favor of the wrestler in black waistband, Kevizo Koza. To play the ninth match of the first round, Neisakotio Thevo against Visazo Zhale. Neisakotio in white, Visazo Zhale in black. And for the 10th match, Ketusilie Chaleo against Patevizo Senotu. For the 11th match, Van Tsingmung against Vishekoto Keya. After the 11th match, we shall have a replacement of the referee. The next referee is Sorhone Soho. The judges will continue till the end of the first round. Ma ya chang tu wa khan, kama le van chu mua bai chang la. Wa khan wa na van chu mua bai chang la. The first bout in favor of the wrestler in black waistband. Judge, runners. The decision given by the judges, even in the second bout, the match it went in favor of the wrestler in black waistband, Visazo Zhale. Up next, we have Ketusilie Chalieu playing against Petevizo Senotu for the 11th match. Wang Tsingmung to play against Vishekoto Keya. The first bout in favor of the wrestler in black waistband. Kru kenieu nu puo pfhephrie kekra keseu bu viliete. Tsie rüzhü kethanie first round nu va kerü rüzhü tha, Ketusilie Chalieu mu Petevizo Senotu. Hanie siu Wang Tsingmung mu Vishekoto Keya. Unie va kerepuo rüzhütuo. Hanie tsiliro referee kevalie lakecü chütuo. Unie rüzhü kevo nu Ketusilie Chalieu bu viliete. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Wang Tsingmung. A big round of applause for him, please. He is from the Indiana of the United States of America, from the Chin tribe. Wang Tsingmung in white waistband. Vishekoto Keya in black waistband. After this, Vizolie Nakhro to play against Melusu Vesu. In the 13th match, Seyizhatuo Sano against Rukobizo Zuo. The first bout in favor of the wrestler in white waistband, Wang Tsingmung. The match went in favor of Vangcheumong in white waistband. For the 12th match, Vizolena Kro against Melusu Vesu. Tsie rüzhü chünu lekelie, pfhephrie kemerei kekra keseu Vizolie Nakhro puo khriethou, pfhephrie keti keseu Melesü Vesu. Hasiu Seyezhato Sano mu Rukubizo Zumu 2000 tuo. Süsiu Khrutuzo Medeo mu Ciekonu Sazo nie rei dojü balie. Tsie uko main referee chüshükebau Sorhonei Soho, assistant referees ko Khrietuolie Heavenü mu Seyie Lhukho. Mia phimiako la mhatsa puo kepesikeshü, phi di uko vi za die stall kenie kesepie ba, khemerü bata hie. 1 minute past. Mha kehoupuorei ngulietuo, nie terhü choliekevi rei ngulietuo, süla vor rülilie nu pie uko pesishüya. Kru kerieu nu pfhephrie keti kese Melesü Vesü vitha kru kenieu rüzhü latuo. 1 minute past. 30 seconds left. Vizolie Nakhro mu Melesü Vesü unie kenie kevo nu Melesü Vesü pfhephrie keti keseu vite. Tsie kenie lashüketuo nie, Seyezhato Sano mu Rukubizo Zumu. Hanie siu Khrutuzo Medeo mu Ciekhonu Sazo unie kenie do dojü thalie. Tsie pfhephrie kekra se di rüzhü chü nu lerkelieu, Seyezhato Sano, puo khriethou pfhephrie keti keseu Rukubizo Zumu. Khanyisiu Khrütuzo Medeo mu Chiekho nu Sazo nie kenetuo, süsiu Vishal Lala mu Nguzü Pao nie rüchütuo süla le thatalie. Runners. Kro kerieu nu assistant refereeko kitsa di nu judgment khakeshü thephrie ketikeseu Rükuobizo Zumü vi thate. Kro kenieu kene lalie vi. Kro kenieu nu chiephrie kekra kese Seyie-Zhato Sano vi tha mu kro seu kene di kevi kesuo situo. Unie kru mehokevo nu Seyie-Zhato Sano kru chüketuo nu parte. Seyie-Zhato Sano chiephrie kekra keseu vite. Tsie rüzhüchü nu lerkelie, chiephrie kekra keseu Khrütuzo Medeo, puo khriethou chiephrie ketikeseu Ciekhonu Sazo. Hanie kenewata ro Vishal Lala mu Nguzü Pao nie kenetuo, süla nie dodzülietalie. Süsiu Kenei Teiso Sachü mu Ketohol Thao nie rüzhütuo, dodzü thatalie. 1 minute pass. Krukerieu chüphrie kekra kese khrütuo medeu viliete, krukenieu rüzhü la. Khrütuo medeu mu, tsiekho nu sazo 2000 kevo nu, chüphrie kekra kese khrütuo medeu bu vite. Tsie rüzhü chü nu laliekelie, phephrie keseu Vesie Lala, puo khriethou phephrie keti keseu Nguzü Phao. Hanie ha rüzhüwata ro kenei teiso sa chü mu keto hall thau unie rüzhütuo. Süsieu kikru Khriebi Chadi mu Rakesh Mohato unie rüzhütuo süla nie rei dodzü thalie. 1 minute pass. Kru kerieu nu phephrie keti kese Nguzü Phao vitha, kru kenieu rüzhü latuo. Naga WrestleMania 9 King of the Ring Series 2022, title sponsored ro Vuto Hyundai. Mu uko vor di uko rüzhüchü nu uko stall puo set up chüshüte süla hau nu Hyundai car kehoupuorei puo details ngulietuo mu sidi car kehoupuorei nie kenei khrüna ba ro vo di uko ze keseshü mu puo mako si ba di nie raka dodzü liro gari kehouki rei ngulieketuo pie pesishüya. Tsie Visie Lala mu Nguzü Paul unie kene ba kru kenieu rüzhü tha. 1 minute pass. 30 seconds left. 10 seconds left. Kru kenieu nu kese khrülie mote, sirei kru kerieu nu Nguzü Paul vi thaketa la puo ve. Tsie kene sü tuo di rüzhü chü nu lerkezhü phephrie kekra keseu ro kenei teiso Sachü, puo khrietho phephrie keti keseu Ketohol Raphael Thao. Hanie ha rüzhüwata ro kikru khriebei Chadi mu Rakesh Mohato unie rüzhütuo. After this match, kikru khriebei Chadi will play with Rakesh Mohato. After that, Thejapetuo Chüsi and Kebirazo Nagi will play. Please be ready. First aiderko va vo di puo khoya sünu mo. Early tei minute 2 ngulietuo. First bout nu chiephrie kenei teiso Sachü vi thate. Kerüli tei minute 2 ngulietuo. Dielie kechümiako va puo kekhoya di uko mat nu shütuo mo. Mat nu kengushü morosuo bate. the Series 2021, 2022, scheduled from 20 to 22 October 2022 at Hockey Ground, IG Stadium Complex, Kohima. Thank you, my friend, Krievotuo Sekhose, a former champion. And one of WrestleMania's best, Mr. Krievotuo Sekhose. He was the first heavyweight champion for the WrestleMania. And let me also welcome each and every one of you. Tsie kenei teiso sa chü mu keto hall Raphael Thao unie kru kenieu rüzhü latuo. Ketohol Raphael Thao won the first bout. They will be wrestling in the second bout now. The Naga WrestleMania 9 has been sponsored by Voto Hyundai and powered by Chabu and Co, JCB Nagaland. Shri Rambuk Methai, Vice Chief Minister of Nagaland, Associate Vice President, Athletics Federation of India, General Secretary, Kru kenieu kene kevo nu chüphie keti keseu Ketohol Thao vi late, unie za tu thate mu tsie kru seu kene di kevi kesuo situo. What's your expectation? Kerüli tei minute second se rüpie uko rüzhünie tsüshütuo. We have Mr. Vanchu Mon from USA, current light heavyweight champion from USA, world pai champion. So we had a very good contender for him, Mr. Kevizakho, and a very renowned player from Alder College, Mr. Azalu, the second position, first inter college wrestling champion. Ketohol Raphael Thao ro hamhodzü ko junior category khakeshü ki vor di kene di second chükelie mia puo. So far, it has been an amazing experience. You know, very young wrestlers like Ajal Hukiri from Elder College. He has been one of the top contenders in this lightweight division, and he's wrestling marvelously. And like you mentioned, a friend from USA, Indiana, Mr. Van Chiu Meng. He is also amongst the top contenders. Both the bouts that he won were spectacular. In spectacular manner, he won the bouts, and we hope to see him further down the rounds. And I hope we are going to have a very interesting finals today. That's true. So, in the first series of the light heavyweight champion, we have 44 players, but unfortunately, one of the players, he could not register. So, Sejalu. Okay. So, Kedio Shivi Nagi will by default move forward to the next round. Bye. Yeah. So, Vijay, what's your expectation? Like, you have seen the first bout of Mr. Wang Chiomon. He played so well. So, in my perspective, point of view, Naga style and world Pai Chin is 90% similar. So, what do you expect from this US world champion, lightweight champion, Mr. Wang Chiomon? Will he be expected to leave the title today, or what's your say on this? The lineup has been, Kenei teiso sa chü mu Ketohol Raphael Thao unie kene kevo nu Ketohol Raphael Thao bu vite. Ketohol Raphael Thao won the bout. Tsie Kikrukhriepie Chadi mu Rakesh Mohato unie rüzhüshütuo. Rakesh Mohato is from Bihar, Basantpur Bangla village. And we are so happy to have him here in this Naga WrestleMania 9, and shall we all give him a big clap? Hanie ha kenewata ro theja puotuo Chüsi mu Kevirazo Nagi unie kenetuo. Süsieu Vetsüseto Shijo mu Savituo Metha nie kenetuo, todzü thalie. Ladies and gentlemen, it's an honor to have amongst us Mr. Rakesh Mahato. He is from Basantpur Bangla, Bihar. This is his first experience in the Three wrestling competition. He's the one with the black belt. Wrestling against Kikru Khribi Chadi of Chechama village. 1 minute pass. Oh. Kru kerieu nu Kikru Khribi Chadi vitha, kru kenieu rüzhü latuo. In the first bout, Mr. Kikru Khribi Chadi won. They'll go ahead and wrestle the second bout. In this bout, in case Kikru Khribi wins, then he'll win and go for the second round. However, even for Mr. Rakesh Mahato, he still has one chance in the second round. In case he loses this bout, he will go on to wrestle in the second bout along with the other losers. Rakesh Mahato, his first experience, he's from Bihar. Basantpur Bangla. And yes, answering to earlier question that my friend Krivotuo was asking about the wrestler from Chin. The bout went in favor of Kikru Khribi Chadi. Kikru Khribi Chadi has won both the matches. Tsie rüzhüchü nu lalie pfhephrie kekra keseu theja puotuo Chüsi, puo khriethou shikrie keti keseu Kevirazo Nagi. Hanie ha rüzhüwata ro süsieu Vetsüseto Shijo mu Savituo Metha nie rüzhütuo todzülietalie. Süsieu Nuletuo Ramee mu Seyesalie Guirie, Seyejalie Guirie nie rüzhütuo süla nie rei todzü thalie. And yes, my friend, I think he has a very good chance, our friend from Chin, Mr. Van Chiu Mang. He has the physique and the technique, like you had mentioned earlier, it's quite similar to that of Naga style. And the build quality that he has, for somebody of his age, Runners va puo ta shütuo mo. And his skill set is also looking quite tremendous. So, yep, he has very good chances to go to the final. But nonetheless, even our Naga wrestlers who have come here today for the lightweight division, we can see some of them in tremendous shape. For example, our friend and brother Kecho Hucherha and Ajaluki Ray. Those are some of the names that are popping up on mind right now. Mr. Kevisako Shokrie. Megovizo, one of the first Kru kerieu nu chüphie kekra kese theja puotuo Chüsi vi thate kru Mr. Megovizo, he lost in the first round against Ajaluki Ray. However, he still has second round. Round he round. So I have confidence on Megovizo as well. He is also one of the top players, top wrestlers today. He was champion in the year, in the first edition of, yeah, exactly. Bihar, the guy Rakesh Mahato. Powerful leg movements are his skills. Complete wrestler, but him in the past. Black waistband. Just like I mentioned, he has never disappointed me. A very unique style wrestler, and then the capacity that he has, you know, it's wonderful. And the other guy, Mr. Nulieto Rame, he was considered as one of the giant killer from Kohima village. Yeah, Nulieto Rame. He's very experienced wrestler. Nulieto Rame. 7 and 8. What's the height of the other guy, his opponent, Mr. Nulieto Rame? Both of them are 5.6. Oh. Yeah. Weighing 75.9, they are 6. Oh. In the arena, we have the referee, Mr. Sorhonei Soho, conducting match, which is one of a 1 minute pass. One legendary wrestler. He has won plenty of titles. He has won two Open Championships, Nagaland Open Championships, and I am sure he has won two Hornbill Championships as well. Runners-up in the main. And in fact, even last year, he participated at the age of 41 as one of the senior most amongst the wrestlers. At the age of 41, he could manage to go a long way. And today, he is the referee and he looks very fit and fine. 30 seconds left. Actually, Mr. Sorhonei Soho is younger brother of Mr. Sorhonei Soho, the former NWA couple of times. Nulietuo Rame mu Seyie Jalie Kurie unie kenie kevo nu phephrie keti kese Seyie Jalie Kurie bu vite. First round nu kenie shüketuo thela thonie cie rüzhüshütatuo, phephrie kekra keseu Dennis Jiesephretuo Kehuo mu phephrie keti keseu Keneiselie Khawakhrie. Now this is the last bout for the last match for the first round. Yeah. Played between Keneiselie Khawakhrie and his opponent. This is the 9th edition of WrestleMania, King of the Ring Series 2022. Kru kerieu nu phephrie keti kese Keneiselie Khawakhrie vitha, kru kenieu rüzhü latuo. Injury time has been called. 30 seconds se ngulietuo. 30 seconds will be awarded to the wrestler in white. This is the final match of the first round. Now in the second round, they have made the fixture in such a way that losers will be wrestling again against the other losers. Third round, the winners will again wrestle against the other winners. And in the fourth round, The winners from the second round will go on to face the losers of the third round. Ladies and gentlemen, this is for your information that tomorrow you'll also be witnessing the USA wrestlers, Pai wrestlers, wrestlers. Their heavyweight champion, Mr. Biak Mung Sang, he weighs 100 kgs and he's from Indiana, USA. He holds eight titles, eight title belts right now, and he is the current Pai champion. He is also being accompanied. Keti kese, kenei selie Khawakhrie viliete. First round tuo puo thela chülietatuo. Uko minute 5 kerüli tei ngulietuo mu sidi süsie uko second round nu, first round nu kaketako bu rüzhürietuo. Kehoupuo bu rei sü le ba nuya. The first round is completed, and now we will be going on to the second round, but there will be a break time of 5 minutes, in which, in case there are any wrestlers. Second round nu hakoha rüzhütuo. Mhaneikholie Kuchu, Megovizo Visienyü, Vemhai Tenenu, thepfu rükuo ke, Miathoritso Dolie, Kelhousetuo Sere, Kuvituo Lese, Sentilong Imchen, Neisakhotuo Thevo, Vizo, Kuvizo, Chikonu, Reportersko pesilie ni. The losers in the first round will play. Mhaneikholie Savituo Metha, Tuo Ram, Kehuo. If any players who cannot play in second round, please report it immediately to the recorders. We will have a 5 minute break and we will start with the second round. In the second round, the losers in this round will play. We will be played in the fourth round with the losers in the third round. So please keep that in mind. Mia phimiako la kepesikeshü rostrum sietsatie pezoki rüliliekevi ki ba. Süsie uko thevi tsatie, rüzhüchü thevi tsatie vo di secretariat keba tsatie, stall kenie chüpie ba, pevüliekevi mu u terhü choliekevi ngulietuo, kehoupuorei rüliliecie minute 5 sidi uko second round tuo sede lakelie chütuo. Tei le sete, süsie u zha vashütuo bate derei mia phimiako, nieko tei kele la rei kepanuo mo, siro nieko mhatho vaketuo la rei kepanuo chie mo di vor uko Naga WrestleMania 9 mu King of the Ring Series 2022 tei hau nu kepekroshü bakecü la nieko pete pie kepezie pie pesishüya. Vuto Hyundai Naga WrestleMania 9 King of the Ring Series 2022 u sponsor chüshü ba mu uko vor di uko gari, Hyundai gari se nyü kebamia la morokesuoko kepushütuo di vor ba, nie gari khrünyü bakecümia methuo di khashü lho derei puo ma chütatuo. Derei mia phi kehoupuorei Hyundai gari dze si nyü ro vo di uko stall se vor kebau nunu gari dze ketsolie sidi puo ma puo krütuo mu gari nie keneiu pfhüliecie zü pie mia phimiako rei mu rüzhümiako rei pesishüya. The losers in the first round. Mhani kholie Kuocu, Megovizo Visienyü, all of you, please come up here. I'll be calling out your names. Mhani kholie Kuocu, Megovizo Visienyü, Vemhayie Tenenu, Thepfu Roko Kehio, Miatho Ritso Dolie, Kelhousetuo Seri, Rükovituo Lese, Senthulong Imchen, Neisakhotuo Thevo, Petevizo Senotsu, Vishiekhotuo Kheya, Vizolie Nakhro, Rokobizo Zumu, Chiekronu Sazo, Veshie Lala, Rakesh Mahato, Kevirazo, Savito, Savetha, puo khrietho Veshie Lala. Neisakhotuo Thevo, no ko rei n khrietho za chüshütuo mo. Neisakhotuo Thevo, puo khrietho Dennis Jessephretuo Kehio. Rakesh Mahato, please come over here and pick your friend's name. Rakesh Mahato. His friend's name is Vishekhoto Keya. Vemhai Tenenu. No kor di n khrietho za chüshütuo me? Vemhai Tenenu puo khrietho kelhou se tuo seri. Petevizo Senotso, no kor di n khrietho za chüshütuo mo? Petevizo Senotso puo khrietho Rokovituo Lese. Nuletuo Ramee, no n pezie rei ko n khrietho za chüshütuo mo? Nuletuo Ramee puo khrietho Sentilong Imchen. Nuletuo Ramee, his friend's name is Sentilong Imchen. Megovizo Visienyü, kor di n khrietho za chüshütuo mo? Megovizo Visienyü puo khrietho Vilie Nakhro. Cikro nu Sazo.